Di sini terlihat tidak bekerja dengan baik. Pisau tidak menghentam, itu tandanya antara selenit tidak mengena. Seharusnya dia ketika dipegang ke belakang ini ada bekerja, mantul. Oke, kita lihat nanti. Sini kita analisa ketika selenit masuk. Oke, masuk, tetapi batang ini masih berada di atas, berarti ini ada masalah. Oke, sepertinya ini ada patah. Mana dia? Sepertinya ini ada yang terlepas apa patah ya. Nah, oke, nampak jelas ini perkaranya. Oke, kita perbaiki itu. Terima kasih.